despierta con él. ¿Cierto? Las gallinas. Los pájaros en los árboles. ¿Cierto? Usted escucha a lo lejos cuando viene el vecino en su... Cuando se va acercando. Cuando... ¿Cierto? En la ciudad, ¿cómo se despierta uno? Uno se despierta con una alarma que todo el mundo se despierta menos uno. ¿No les ha pasado? Totalmente. Sí, no, y el día domingo que usted puede dormir hasta tarde, que usted se puede relajar, puede estar muy tranquilo, pasa muy AM el del... ¡Mazamorra! Así más o menos son los No despertares. es nada fácil, hacer reír a la gente, y me parece muy chévere por ese lado porque respeta mucho a la gente y al público. Galli, cuéntanos cómo ha sido tu trayectoria como comediante, en qué escenarios has estado. Bueno, he tenido la posibilidad de estar en el